Padi Garrett, may-ada ko idol nga magradwar. Diri la ordinaryo nga magradwar. Usa ini hiya nga cum laude. Cum laude ha Eastern Samar State University. Padi Garrett, aton i-welcome hi Miss Rosemary de la Torre Diaz. Pakilala la anay, bang wara ka siya nagpagpakilala. Hello po, ako po hi Rosemary Diaz, diri Rosemary, diri Rosary, diri Rosmar, Rosemary Diaz po. Ano mo hi Gloria Diaz? Ambot na sugay papa ko, no, kuan ko kuno tiya, wala na roots. Hi Paquito Diaz, si Paquito Diaz. Di ko tiya kilala. Pakianita na ini, Padi Garrett, kun ano iton sekreto hit pagigin usa nga cum laude. Uni na, uni na, antes hiya, Padi Garrett, ikaw lugod it pakianhan la anay. Hala, hala. Wara man hiya pag-cum laude. Papakianhan ta hiya kun ha iya pagkita, ano it sekreto para magin cum laude. Mga kuya, naris ko na ano pag-cum laude. Primero, kinahanglan iton profesor, iton mga maestra, maestro it eskwelahan, imo pakisangkayan, imo barkadahon, pakisangkayan. Pakikiimnan? Oo, gapara. Imo sangkay, maano kun ano leksyon, it, ano, sir. Tapos na, malisto ka didto mangopya. Masugan diri na daas. Tapos? Uni na, uni na, excuse, excuse. Pamati ko, it at angay nga pakianhan hi Rosemary. Napasukan kita. Ano iton sekreto para magin usa nga cum laude? Number one talaga is nag-study ka. Pag-uuli nimo ha balay, diri ka la diretso nakatuti orogyasan or bisan la hain nga mga gimikan, diretso ka naghihimo ni mga homework. Pero hi ako aminado, madama ak nga kinabuwasan ak naghihimo ngini para sana. Orog nangin, kay ako natrabaho, madama ak. Pero talagsa la it nagtatrabaho, Padi Garrett, nga nagku-cum laude. Cum laude. Talagsa, ginaano ni mga Danay gad naman kit nag-uuraw, dimit nakukuan talaga ngin mag-uuraw ka kay nape-pressure ka. Api, api pag-uraw, pag-cum laude. Gin-uurawan. Ano pa, ano pa, ano pa? Kuan, kuya, di ba, makuri kasi it time management it working student. Bali, itim trabaho, iba la, itim pag-eskwela, iba la naman. So, kailangan Time management, Padi Garrett. Time management. Nagta-time management, ha? Okay, nag-uuraw, nag-study, nagta-time management. Ano pa? Kuya, it pinakauna talaga is an pag-ampo. Di ba, kuya, kun ta mag-i-exam, magikan ka pa la ha balay, kun ta hingangalibot ka na it iyo lesson, masuwa ka lang, "Lord, guide me, give me wisdom." Nasiring kuno, "God bless our home." Actually, diri la ini hiton pag-cum laude, ha. Para makapasar, makatangkos hiton pag-eskwela, kinahanglan hin pag-ampo. Inin imo nayakan nga nagtatrabaho ka dama. Ano it im trabaho? Damo la, kuya. Damo la tak raket talaga. Kay syempre, ako man la it nagfi-finance tak kalugaringon. Ako la it naghahatag hit tak pamilya daman. Kumbaga, breadwinner. Sige, iyakan. Bangin man la iton nga imo trabaho, bangin man la it buy and sell, di ba? Kuan, it ak work, han eskwela pa ak, may-ada ko eyelash extension. Nagdudugtong ak hin mga pirok. Asya nga may-ada ko yana pirok. Oh. Pampabeauty, pampabeauty. May-ada ba lalaki nga nagpapa- May-ada, pero very rare la hiya, kuya. Padi Garrett, pwede, pwede ka. Sa mga magpapa-eyelash extension, ha? Hi Rosemary la it iyo kukontakon. Ha akon. Kuya Nards, usa la daw mga nakabulig ha akon an paghinuro host. Oo, ano it host? Nag-host, like, nagyayakan ka, hikit master of ceremony. Ah, sa mga MC, MC. Kasal, kasal, birthday. Usa daw mga kailangan maging vocal ka hit imo pag-eskwela. Kumbaga, maging pasikatay ka. Nayakan kasi it iba nga, nagiging pabida kuno siya nga nagiging cum laude. Diri, eh. Parang, kumbaga, nagiging confident ka la hit imo ginhihimo. Kay aram nim nga makakaya man nim. So, usa nga kwalipikasyon, Padi Garrett, para mag-cum laude, confident. Confident. Kun ha waray pa, waray awod. Nawawara it awod. Ah, nawawara it awod. Nawawara it awod. Kumpiyansa ha sarili. Ah, kumpiyansa. Sorry, sorry, grabe naman nga waray awod. Sorry, kumpiyansa nga. Pero ako, Kuya Nards, aram nim, napapatunayan ko damit nga kailangan la daman nim maging mawaray daman nim awod. Kay danay kasi, it aton kaawod, asya it nagho-hold ha aton para ma-try it usa nga butang nga didto ngay-an kita mag-grow. Pero nasiring naman, no, throughout han im pag-ineskwela kunta, tikang han first year ngada han ka-fourth year, ano an imo mga gin-agian? Sige ta, mga kakurian, normal iton, di ba? Sugad kan Padi Garrett, di ba? Padi Garrett, an iya kakurian, ano to, nagbabalon ka hin sungo. Sungo, oo, bugas. Bugas. Nasa ka hin puro kargo hin truck. Pero makuri ba iton, Padi Garrett, makuri? An im pag-eskwela, wara kakuri? Wara kakuri, kay api man pagbarkada, pag-ito, pag-eskwela, pag-eskwela, ma. Diri ko, diri raw. Wara kay kuri. Kay sige, an im pag-eskwela, nag-enjoy ka. Nag-enjoy, nag-enjoy ka. Okay, Rosemary, ikaw, ano man im pag-eskwela, nag-enjoy ka ba? Halo-halo la hiya, kuya. May-ada time nga nag-i-enjoy, may-ada time nga nakukurian. May-ada gud na support ha akon, pero diri it nga totally nga support nga adi ha akon tanan. Urog nit finances. Kay it pag-eskwela kasi it college talaga, ungod nga magastos. Lalo na it amon course. Pero may-da kamo kuan, ha? May-da kamo scholarship. May-da ako, pero like, usa gud la hiya. Pero diri pa it danay-danay, di pa it hiya nakakakuan gud ha akon. Actually, it, kulang pa, oo, kulang. An ak struggle talaga is kay ako pa man nagfi-finance kanda mama. Ano it im course? Ano it im course? Ano it im course? Tourism management. Danay kasi mga turista, ini mga turista. Ano sinisiring nga tourism nga kurso? I-define ko an tourism. Ano, tourism is a movement hiton tawo ngadto ha usa nga lugar. Upaya it im pag-define ni tourism, ha? Ta kanan cum laude. The tourism is a movement of people from one place to another. Kamagasto gayod. Asya na ngani. Nagbibiniyahe. Nagbibiniyahe. Kay siyempre, kumbaga, makadto ka sa lugar, makaturog ka didto. So, normal ito nga an imo kurso, may-ada kamo mga sinisiring, travel, mga field trip, tawag ito, educational tour. Hiya ko, han naeskwela ako. Danay an usa nga adlaw, an akon sira, usa nga sardinas. Aga, adlaw, gabi. Hi, ikaw, naranasan na it nimo? Danay nga nagsusura na la hin tuyo, mantika. Pero dit karigsigngan, kada adlaw nakakakaon ka. May-ada ko man. Nakakakaon, di klaro ko, kasi. Ano ba ko yan, ha? May pa usa nga kwalipikasyon it ka cum laude, kun ano, kinahanglan mahusay. Sexy. Para mag-cum laude, diri la na makanag-iinaram. Kay pinakiana kan Rosemary kun nakakakaon hiya pirmi sa kada adlaw. An ak allowance danay makunta diri naabot on time. So, danay talaga may-ada time nga diri ak nakakakaon. Asya iton nga waray ak pag-cum laude. Kay purit-purit pagbibinasa, Padi Garret, nga it im tiyan nag-iinagurok. So, malinaw. Ako, rito na eskwela nga binabantas. Kamayo ko ngani it ka boardmate nga nasa kasim, an nahibaroan la. Usa la nga kanta. Ano an iya kurso, music? Criminology, pero nahibaro usa la kanta. Skyline Pigeon la, sa kasim. Skyline Pigeon. Ngini ikaw, Elton. Tuhay ito man, pipinangaran ka. Rosemary, nga di nimo karuyag magtrabaho. Ano nga trabaho it imo karuyag? Actually, Kuya Nards, napag-isipan ko na talaga yung tikang pangkabata ko, kay ano ak nag-tourism. Kay han bata, karuyag ko talaga maging flight attendant. Iton ngani nga stewardess dida it airplane. Nga mga Ito maghusay, ito maghusay, dida it, Kun mala dinhi ha aton, konduktor. Kun ha bus, kun ha bus. Konduktor. Konduktor nga sosyal, nga mahusay. Eroplano. Eroplano, stewardess. Flight attendant. Ah, flight attendant. Flight attendant tawag. Karuyag ko it, kuya, kay it akon kasi number one nga kuan is service. Hala, testing, testing, ta kanan, ta kanan. Ano ba, kuya? Ladies and gentlemen, we have just landed at the Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Manila. On behalf of your flight crew headed by Captain Aznar, with First Officer Pimentel and the rest of the team, we thank you for choosing Cebu Pacific, your airline of choice. Oh, galahit. Oh, pero makuri it pagpa-flight attendant, ha? Kay ano, nakita mag-assist, nagpipinangalsa it mga bag. Dida hit eroplano. Nag-a-assist. Tapos diri pwede, sugad di ngani pwede mag-isog. Sugad di pwede mag-isog, diri. Di makaringtanon. Oh, diri aringtanon. Sugad dapat diri kay dida. Maaram man nila English, aringtanon. Ano man an English, ay? English, ay, ano an English? May-ada ka nga English? May ka English? Oo, kuya, may-ada ako English. Actually, it akon English is big part it hiya kun kay naging cum laude ako. Kag-ano pa hiya naging English nimo? Tikang han ak pagpa-enroll han first year college, nangunguyab pa la it hiya, yana, mag-graduate kami nga duha. Ah, maiha na kamo? 4 years. Mao na na sincere na kita, Padi Garret. Grabe naman. Grabe. Kun ungod nim nga mahal it usa nga tawo, di kit masuso. Pamati ko yan, sa seto, kun ungod. So, Padi Garret, maaram na kita yana hit kwalipikasyon para magin usa nga cum laude. Kinahanglan may English. Kinahanglan may-ada inspirasyon. To, inspiration. Inspirasyon. Motivation, kuya. Ano pa? Ngayon, kuan, Kuya Nards, kay ginamit it pakiana ha ak, kay ako naman may pakiana ha iyo. Kay, di ba, nasiring ka ha ak nga idol ak niyo, tas ma-graduate ak, cum laude. Oo, sir, it ak it ginhuhulat, an iyo regalo ha ak. Kini it im inaaro regalo? Hi kamo nga duha. Kay maghuna-huna hin regalo. Medyas, medyas la nga, ani. Medyas, cutex, ano. Kun inanag, ini nakakaagaw pansin it ini nga im relo. Mala, gin-urin inggat. Hala, ipakita, ipakita tanaga ini, ha? Inggad gud ini nga relo. Ano regalo iton? Regalo ni ta imo? Ha? Uy, ayaw, Kuya Nars. Aram niyo, hi Mama, bisan kun kuan it hi Mama, it nga waray niya kwarta, nagtitiraya. Ah, regalo ni Mama. Nagtitiraya hin way para may-ada ko, may-ada niya regalo ha akon. An problema la, kay giura-ura hin kainggad. Padi, may pwede palawan ni. I-prenda. I-prenda ta ni nanay. Diri ka, adi ka karaoton. Kay ura-ura ko rin overqualified na hiya. Okay, okay, sige. Ano nim karuyag nga regalo? Regalo. Di ba, kuya, nag-uya sa akin tennis, lawn tennis, it nga racket sports. Siring-siring, badminton, sugad it badminton. So, gayod hiya, pero mas dako it racket. Tamay lamisa, tamay lamisa. Diri, kuya, it nga field hiya nga, tapos, lawn tennis, oo, lawn tennis. Tapos, an akon racket, iton nga racket, hinatag la ta akon, maiha na it hiya, tikang pa han ka-grade 8. It akon naman yana wish, magkamay-ada hin bag-o nga racket. Tagpira man iton, im racket? Madali, kayang-kaya ni Padi Garit. Tagpira kuno ito, tagpira? Ano nga klase nga racket? Kuan it hiya, kuya, Babolat kan Rafael Nadal, Aero. It nga parang pink hiya. Wara gad problema hito. Ah, di man ta daw kamahal. Tagpira iton, tagpira ito siya hiton? 19,800. Pira? 19,800. Kadi ka ga nguyit. Kadi ka maluwas. 19,000. 19,800. Ito 800, Kuya Nard. Saklit bahala hiton, 800. Ah, ganit. 19,000. 90,000. Imo 800. Oo. Kaya nugit niyo nga, duha siya nga naging Kaya di, Kuya Nard, sige na, Kuya Nard, si panawagan na tat mga Masarit la kaani tak mga followers kun maruruyag hira nga regaluhan ko ini hin racket. It racket kuno 19,800. Aba daw. Ano, madikit apurado kapag titirukan ko siya katuig. Ano ba, Kuya Nars? Expired na it, kuya, it ako pagiging cum laude. Kagkalawan ta. Padi Garit kun makakatirok kita nga iparalit hit nga racket, ha? Sana Pag-ampo la, pag-ampo. Pirmi ak nag-aampo, kada adlaw ko it giniinampo nga may-ada it magregalo ha ak nga Rafael Nadal nga racket. Hala, inin di na inang paghinalabahan nga istorya. Kay bangin hini may-ada pa sumunod nga regalo nga aaroon. Mga followers it dabarkads ni Kuya Nards. Bye!